students, how are you? Welcome to Standard 2. Answer these questions. What is this? This is a seesaw. Awesome. What is this? This is a slide. Awesome. What is this? This is a swing. Awesome. What is this? This is a monkey bar. Excellent. What is this? This is a tree. Awesome. What is this? This is a pool. Excellent. What is this? This is a bench. Awesome. What is this? This is an ice cream. Wow, yummy. Start. Let us read now. In the park. This is lesson 1. This is a park. यहाँ पार्क है. There are some children in the park. पार्क में कुछ बच्चे हैं. The children are playing. बच्चे खेल रहे हैं. अनु is in the park. अनु पार्क में है. She is with her mother. वह अपनी माँ के साथ है. They are walking. वे चल रहे हैं. Look, अनु says her mother. देखो, अनु कहती है अनु की माँ. This is a pond and these are ducks. यह एक तालाब है और ये बतख है. Now they are sitting by the pond. अब वे तालाब में बैठे हैं. वे बतखों को देख रहे हैं. Look at those monkeys. उन बंदरों को देखो. Yes, that is the mother monkey. हाँ, वह माँ बंदर है. Those are the baby monkeys, says her mother. वे बच्चे बंदर है. उसकी माँ कहती है. Come here, अनु, says her mother. यहाँ आओ, अनु, उसकी माँ कहती है. Look at those flowers. उन फूलों को देखो. What is that, mama? वह क्या है, ममा? अनु asks. अनु पूछती है. That is a butterfly. वह एक तितली है, says her mother. उसकी माँ कहती है. Anu and her mothers are sitting in the park. अनु और उसकी माँ पार्क में बैठे हैं. The sun is setting in the sky. आसमान में सूरज ढल रहा है. Mama, look at those birds, says अनु. ममा, उन पक्षियों को देखो, अनु कहती है. Yes, they are flying to their nest, says her mother. हाँ, वे अपने घोंसले के लिए उड़ान भर रहे हैं, उसकी माँ कहती है. It is getting dark. अंधेरा हो रहा है. अनु and her mother are going home. अनु और उसकी माँ घर जा रहे हैं. Page number 10. Listen and repeat. Park, children, playing, mother, pond, ducks, monkey, tree, flowers, butterfly, sun, sky, birds, setting, nest, dark, home,
flying. Whatever I taught, read 3 times. मैंने जो भी आप लोगों को रीडिंग कराया है उसे 3 बार पढ़ लीजिए.